Ni 32. Pasian hong piak pen mah zatkhiatna. Khrist pumpi tungah tua bangin thupitakin hong kigawmtuah, lamdangtakin kimanna a nei pumtung nate dingin hong kisek ahih lam thei i hih manin, kalsuan suakin eite hong kibawlna bangbang hi to tek ni. Roma lian 12 a neu 5. Na hihna bangbang Pasian hong piak khuttawi hi. Na hihna bang tawh na sep pen Pasian tunga na piak khuttawi hi. Dennis Paunak. Pasian pen nang hoih penna mah na piak dingin kilawm kituak hi. Ngimna khat tawh nang hong suih hi a, nang hong piak pen zong a hoih pen in a zang dingin hong lamen hi. Na neih loh hih theihnate hangin a lungkham ding ahih kei leh a deihgawh dingin hong deih lo hi. Zat dinga hong piaksa talente mah a mitsuan dingin hong deih zaw hi. Nang hong kisuih zia ahi lo namte tawh Pasian nasep ding na sawm ciangin, tua pen kuavang beem sung khatah khetphim sik li khat a hen sawm tawh na kibang hi. Lungkiat thadah huai mahmah dinga, gah le teh zong tawmcik bek piang ding hi. Bek tham loin na hun, na talent, na tha cihte tampi mawk bei ding hi. Na nuntakna a hoih penin zatzia ding pen na melpuak zia tawh kituakin Pasian nasepna hi. Tua bang na hih theih nadingin na melpuak zia na theihkhiat ding, sang siamin na lungkim ding le kimanna sang pen dong a pian theih nadingin na punsak na khansak ding cihte kisam hi. Na melpuak zia zongkhia in. Lai Siangtho in bangmah ngaihsun lopi-in gamta kei unla, na sep ding uh a Pasian hong deih pen zongkhia in sem un, ci hi. Tua lopi-in ni khat mawk beisak kei in. Pasian hong gelsaksa na hih zia ding le na sep ding thu zongkhia inla telsiang in. Na khuttawite le na hih theihnate etphatna tawh kipan in. Bangte ah siam in, bangte ah siam lo cih na kitheih nadingin hun saupi la inla lungsim siangtak tawh ki-en in. Sepzia ding ngaihsut hong piakna ah Paul in na hihzawhnate a huamin theihna maan na neih nadingun hanciam un hong ci hi. Gualhna list khat bawl in. Mite kiangah hong muhzia uh a manin hong gen nadingun dong in. Thuman, truth, khat a zong na hih lam, phatna, compliment, a ngen na hih loh lam gen in. Kha khuttawi le pianpih hih theihnate cih pen midangte hong muhpihna tawh kikipsak zaw den hi. Nang le nang laihilh lamsang ahih kei leh lasakna lamsangah talent a nei-in kingaihsun napi-in midang hong phat a om kei leh kingaihsun pha in. Makaih lamsang talent na neih le na neih loh na kitheihnop leh na nunglam en ziau in. Kuamah in hong zuih kei leh makai na hi kei hi. Hih thute nang le nang kidong in. Ka nuntakna sungah midangte hong kipsakpih gah le tehte koi munah mu ka hi hiam? Bang munah lawhcing tangtung khin ka hi hiam? Kha khuttawi sittelna le hih theihna zonkhiat zia cihte in kimanna pawlkhat nei sam ding uh ahih hangin kizat theihna lamsangah ciangtan nei uh hi. Thukhatah gi le dai a nei dingin kiciangtan, standardize, ahih manin tuate in na tumdangna, uniqueness, hong etkaksak lo uh hi. Thunihna ah kha khuttawite tawh kisai-in Lai Siangtho sungah a khiatna a huamna zah hong gen lo ahih manin a khiatna a huamna zah a kisehte khempeuh langlek tek uh a, tuate ah pawlpi uipi, denomination, khat ciat i deihkaihna a kihel zaw den zaw hi. A buaihuai thudang khat lai-ah na picin semsem ciangin khuttawi nam tampite, limpuakte na lahkhiat semsem ding hong kul lai hi. Laihilhsia ahih kei leh tampipi a piakhia ahih kei leh mi na a sepsak cihte na hi kha thei dinga, ahi zongin tua pen na picin mana na sep hi-in na kha khuttawi ahih man hi lo hi. Na khuttawite le na hih theihnate muhkhiat nading lampi hoih pen in ci lehang sepkhiatna tuamtuamte ah kihelna tawh sinbawlna, experiment, hi. Khangno khat hihna tawh khuttawi sittelna tamveipi ka hih phial zongin lai ka hilh ngei het kei leh laihilh lamsangah khuttawi ka ngah lam, ka theikhia ngei kei ding hi. Thugen dinga hong kicialnate sangin thu ka gen ciang bekin gah le tehte a mu pan, midangte kipsakna a ngah pan le hih a sem dingin Pasian in khuttawi hong piak a na hih mawk ve le ci-in a theitel pan ka hi hi. Hih zonkhiatna vai maban thu pen laibu tampite ah a lehlamin pan thei uh hi. Tuate in na kha khuttawi theikhia lecin, tua ciangin nang a dingin bang sepkhiatna ministry nam hong kiseh cih na thei ding hi ci uh hi. Tua pen ki-elpuak linlian hi. Sepkhiat ding, sepkhiatna nam tuamtuam tawh sinbawl ding cih mah tawh kipan zaw in. Tua hileh na khuttawite na mukhia ding hi. Sepkhiatna sungah na kihel takpi masiahsiah bangte ah siam na hih lam na theikhia thei kei ding hi. Na khuttawite le na hih theihnate zangkhia ngei lo na hih manin a dazena simin tampi nei na hih lam na kithei kei hi. Tua hi-a nidanga na sep ngei loh khat a sem dingin kong hanthawn nuam hi. Khan kum bangzah gual na hi zongin kisinna khawl ngei lo dingin kong hanthawn hi. Khan kum 70, 80 gual a phak ciangun a talente uh a mukhia pan mi tampi ka tuak kha khin hi. Kilometer 10 tai guk val tai kidemna ah a khatna a ngah khan kum 90 kim a pha numei khat ka thei a, tua numeinu in tua bangin tai hat ahih lam khan kum 80 a phak dong kithei lo tazen hi. Mun khat peuh ah kipumpiakna tawh sepkhiat khat nei nai lopi-in na khuttawite bangteng hi ding ci-in sehsawm kei in. Sepkhiat ding kipan phot in. Sepkhiatna sungah kihelna tawh na khuttawite na mukhia ding hi. Laihilh ahih kei leh, makaih ahih kei leh, mikaikhawm ahih kei leh, khangnote tawh na semkhawm cihte kisin masa in. Na kisin matengin bangte ah siam cih na kithei ngei kei ding hi. Na tangtut mel kei leh a guallelin kingaihsun kei inla, kisinna ci lel in. A tawpna ah na siam pen bang cih na theikhia ding hi. Na lungsim le na sungpua melpuakzia ngaihsun kak in. Sepzia ding ngaihsut hong piakna ah Paul in, nang kua na hiam cih le bang nasep hong kipia hiam cih thu zonkhiatna limtak nei inla, tua ciangin tua sungah nang le nang kiluphum suk in, hong ci hi. Hih munah zong nang hong bultel mite hong muhzia na theih ding mah kisam hi. Hih bangin nang le nang kidong in, bang nasep mah nuamsa pen ka hi hiam? Bang hunte ah hingsuak thaksuak pen ka hi hiam? Bang nasep ka sep ciangin hun le nai phawk loin om ka hi hiam? Sep ngei dungzui-a sep ding routine le ahih kei leh a nam tuamtuama sep ding variety ut ka hi hiam? Belpawl tawh sep ding ahih kei leh khatguak sep ding koih ut zaw ka hi hiam? Sunglam kinzaw nam introvert ahih kei leh pualam kinzaw nam extrovert ka hi hiam? Thu ngaihsun nam thinker ahih kei leh lungsim sukha nam feeler ka hi hiam? Kidembawl nam competing ahih kei leh kisep huh nam cooperating koih uk zaw ka hi hiam? Na tuahkhak thute sittel inla, pilna na ngahkhak teng tengkhia in. Na nuntakna lungngai kik inla, nang hong suihzia ngaihsun in. Moses in Israel mite kiangah, Topa tawh na kithuahkhakna uh tungtawnin ama thu tawh kisai pilna na ngahkhakte uh tuni-in ciamteh un, ci hi. Tuahkhak thu a kimangngilhte a mawkna hi a, kha thu ciaptehna laibu spiritual journey neih ding a kisapna zong tua bangmah hi. Galati mite a tuahkhak uh haksatna a mangngilh ding uh Paul patau ahih manin, na tuahkhak uh thute khempeuh a mawkna suak khin hiam a tua ci lo dingin ka lamen hi, na ci hi. Supna, guallelhna le maizumna cihte i tuahkhak laitakin tuate sungah Pasian ngimna hoih a om ding tawh kibang lo hi. Jesu in Peter khe a silsak laitakin, tu laitakin ahih leh ka sep thu na tel kei a, ahi zongin a nunglam ciangin na theitel ding hi, ci hi. Buaina khatpeuh ah Pasian in ngimna hoih a neihna thu i nung theih pan hi. Na tuahkhak thute panin pilna ngah nading pen hun saupi sawt hi. Sani le Nipi ni bup nasep ding teng ngah phot in, na nuntakna etkik hun khat na neih ding, tua hun sungin na nuntakna ah Pasian in thukawng kihei nading na hong sepna tuamtuamte etkikna le tua na theihkhiat thute Pasian in midangte huhna in na zat ding hong bangci deih cih lungngaihna na neih ding kong hanthawn hi. Hihte pen na tuahkhak thute sittelna le pilna na ngahkhak teng tenkhiatna ah hong panpih ding thubulpite hi. Na mel puakzia sang thei inla lungkim in. Nang a ding bang hoih pen cih Pasian in thei ahih manin nang hong suihzia lungdam takin na san theih ding kisam hi. Lai Siangtho in mihing khat na hih manin Pasian a lehdawn dingin bang thu nei na hi hiam? Belsekpa kiangah beel in, bang hangin hih mel puakzia a nei dingin hong bawl na hi hiam cih theih nading thu nei lo hi. A taktakin belsekpa in tungman tawh a ut bangbang bawl thei lua hi. Tu-a na mel puakzia pen Pasian in ama ngimna tawh kituakin a thuneihna tawh a khensatsa ahih manin na lungkim loh ding le na nolh ding hi lo hi. Midang khat tawh kisun dingin nang le nang na kisuihkik ding sangin nang tung beka Pasian hong piak ahi na mel puakzia hangin lungdam na koh ding hizaw hi. Khrist in khuttawi tampi a kholna innpi sung pan eite neih dinga hong deihsak peuhpeuh tengkhia in eite khat ciat tungah hih theihna a namtuam tek hong pia hi. Na mel puakzia san theihna pen na hih zawh loh thute theihtelna zong hi pah hi. Na khempeuh ah a kiva mi cih bang kuamah om lo a, tua bang dingin Pasian sapkhiat zong kuamah om lo hi. I vekpi in a kiciangtansa panmun tek i nei hi. Paul in ama ngah sapkhiatna pen na khempeuh tangtun ding ahih kei leh mi khempeuh lungkimsak ding cih hi loin, ama sep dinga Pasian piak tuam nasep bek mah mitsuan ding ahih lam tel hi. Tua hangin kote lungtup pen kote adinga Pasian hong gelsakna huanggi sungah om ding cih ahi hi, na ci hi. Huanggi, boundary cih ciangin Pasian in eite khat ciat tungah sepkhiat nading mun le mual khat hong pia ahihna thu kawk hi. Pasian hong suihzia khengvalin i nasepna kekbeh ding i sawm ciangin lunggimna i ngah hi. Tai kidemna ah a kidem mite khat ciat pen a tai nading lamdung a tuam tekin a kikhunsak mah bangin eite zong khatta in eite mai-a Pasian hong koihsak tai kidemna lamdung tek zui-in lungduaina tawh i tai ding kisam hi. Pasian in ama hong piak na melpuakzia tawh na lungkim ding hong deih hi. Lai Siangtho in na sep ding thu sem taktak in, tua hileh na nasep limtak sem zo cih mimal aituam lungkimna na ngah dinga, nang le nang midang khatpeuh tawh na kitehkak ding hong kul lo pah ding hi, ci hi. Sepkhiatna tawh kipawl na ngah lungdamna pen Satan in zawi tampi tawh hong guksak sawm ding hi. Tuate pen nang nasepna le midangte nasepna a tehkak compare dingin hong zol ding. Midangte hong lametna tawh kituakin na nasepna a lemtuah conform dingin hong zol ding cihte hi. Hihte pen a nih un Pasian hong gelsak dan namin na sepkhiat theih loh nadinga hong dongkholhsak ding thang lauhuaite hi. Na nasepna sungah lungdamna na mansuah simsimin hih thu nihte lakah khat zawzaw hang ahih leh hih loh kancian in. Lai Siangtho in ei le ei midang tawh a kitehkak ngei lo dingin hong phawng hi. Nang nasep mah hoihtak sem in, tua hileh na angtanpih ding thu hong om ding hi. Ahi zongin nang le nang midangte tawh na kitehkak kei in, ci hi. Na melpuakzia, na nasepna le na nasepna gah le tehte midangte khatpeuh ate tawh na tehkak loh nading a hang thu nih om hi. Khatna ah nang sanga nasep a siam tuak zaw mi na om den dinga, na lungkia ding hi. Ahih kei leh nang zahin a muibun lo tawh a kibang mi na om den dinga na kiphasak ding hi. Hih lungsim puakziate in a nam nih un na nasepna hong nawngkaisak ding uh a, na lungdamna hong guksak ding uh hi. Paul in ei le ei midang tawh kitehkak pen haivai hi hong ci hi. Aman amau le amau a kiphat mi pawlkhatte tawh nam khat bangin ko le ko ka kitehkak ngam kei uh hi. Amaute amau zia tawh kitawikhai uh in amau le amau mah a kitehkak uh ciangin a pilvang lo uh ahi hi ci hi. Lai Siangtho The Message letkhiat bu sungah hih bang dan kitehkakna, mat kipiakna le kidemnate hangin amaute a muitup uh kipelh lo uh hi ci hi. Nang nasepna adinga nang hong kisuihzia a tel lo mite in nang hong siat gen ding uh a, nang sep dinga kilawm ci-a amau ngaihsut thu tawh a lemtuah dingin hong hanthawn ding uh hi. Tuate awlmawh kei in. Paul zong ama nasepna tel lo a, amah a siat gen, ama nasepna a gensia mite tawh kituak kha zelzel thei hi. Ama dawnkikna ahih leh hih bangin kibang den lel hi. Kitehkakna pel un, thu uang genna lehdo un, Pasian hong phat ding bek hanciam un. Paul Pasian in nakpi-in a zatna a hangte lakah khat pen Paul in mi siat genna hangin dawi sawm lo, ama nasepna mi a tawh tehkak sawm lo, ama nasepna tawh kisai-in mumal mel om lo a kinialnialnate ah awk sawm lo ahih man hi. John Bunyan in a gen mah bangin, ka nuntakna a lawhsap leh kuan hong phat cih zong thupi lo a, ka nuntakna a lawhcin leh kuan hong siat gen cih zong thupi tuan lo hi. Na mel puakzia khanto den in. Talent tawh kisai Topa Jesu thugentehna i et ciangin Pasian in ama hong piakte a hoih pena i zat ding hong deih ahihna thu i theikhia hi. Eite nasepna ah i muibut semsem nadingin i khuttawite le i theihnate i phungvuh ding, i lungsim mei i tawh kuangdet ding, i gamtatzia le i sungpua melpuakzia i khansuah ding, i tuahkhak thute i tangzaisak ding cihte kisam hi. Philippi khua pawlpi mite kiangah Paul in, na pilna uh le na theihtelna uh khangtosak den un ci a, Timote kiangah zong na sunga om Pasian khuttawi thaksuaksak in ci-in phawk ding thu gen hi. Na sagolhte thasanna om kei leh thanemin zawcip lel ding hi. Tua dan mahin Pasian hong piak hih theihnate le siamnate zangkhia kei lecin na mansuah lel ding hi. Hih thu thupit lak nadingin Topa Jesu in talent thugentehna hong hilh hi. Talent khat ngah a zat ding a pelh nasempa tawh kisai-in Jesu in ama kiangah, a talent laksak unla, talent 10 a neipa kiangah pia un ci hi. Na ngahsa na zat kei leh na suplawh dinga, hih theihna na neih pen zang lecin Pasian in hong pungsak ding hi. Paul in Timote kiangah, Pasian hong piaksa hih theihnate zang hamtang in, tua hih theihnate na sepna in zang in ci hi. Hong kipiasa khuttawi peuhpeuh pen zat kisinna tawh kikek thei, kikhan thei hi. Gentehna in laihilh siamna khuttawi a cingtaksa a a ngah kuamah om lo hi. Himah taleh thusinna, etkikna, zat kisinna cihte tungtawnin mi khat laihilh sia hoih hong hi to thei a, sia hoih khat zong sia hoih zaw khat hi to thei hi. Hun hong sawt ciangin sia hoih pen khat hong hi to ding hi. Khuttawi khat a tumtawng bekin khansuah cih bang hih kei in. Nang mahmah in zankhia inla, na hih theih tawpin sin in. Pasian ading na hih theih tawpin sep ding masak inla, maizumna na tuah loh nadingin na sem in. Na melpuakzia na khansak nading le na siamnate na hiap nadingin na tuahkhak thu peuhpeuh a hoih lamin metbawl in. Vantungah eite in Pasian na i sem tawntung ding hi. Tu-in hih leitungah zat kisinna tawh tua tawntung nasepna adingin i kigingkhol thei hi. Olympic kimawlna a kihel ding mite mah bangin eite zong tua ni thupi ni adingin tha sanin i kisin den hi. Amaute in a mualkik thei kham medal khat ngah nadinga a hih uh hi a, note na hih uh leh a tawntungin kham ahi paisuak khat a nungzuih na hi uh hi. Tawntung tawh kisai vaipuakte le thamante a sem a sang dingin eite a kigingsa in i om ta hi. 32 ni, ka ngimna tawh kipawl lungngaihna, lungngaih ding thu, Pasian pen kei hoih penna mah ka piak dingin kilawm kituak hi. Phawk ding khawkneu, pahtakna a ngah, maizum nading thu a nei lo, thutak thu mantakin a gen a hawm, nasep a siam mi khat bangin Pasian mai-ah na kilak theih nadingin na siam tawpin sem in. Timote nihna a lian 2 a neu 15. Ngaihsut ding thudotna, Pasian hong piaksa khat a hoih thei penin bangci zat ding ka hi hiam?